Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абоны эфиры. Стыр поэт ӕмӕ прозаикы мысгӕ дын фондз азы размӕ цардӕй ахицӕн Гуыцмӕзты Алеш. Гафезы микрорайоны фондзуӕладзыгон хӕдзары сӕрӕй фыдыбӕстон хъахъхъӕнджытӕ ӕхстой гуырдзиаг позицитӕ. Уыцы бон ам семӕ уыд Гуыцмӕзты Алеш дӕр, знаджы нӕмыгӕй уый фӕмард ӕвиппайдӕй. Уагъд ӕрцыдысты арӕнхъахъхъӕнӕг кинологты хсӕн ерыстӕ. Польшӕ стыр ӕнтыстытимӕ. Ӕхсӕз майданы рамбылдтой Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ артспортӕй Европӕйы чемпионаты. Президент Бибылты Анатолий бафыста къорд указы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй нысангонд ӕрцыд Медойты Дмитрий, финансты министрӕй Хӕбӕлаты Аза, ахуырады министрӕй Гасситы Натали, культурӕйы министрӕй Зассеты Жанна, экономикон райрӕзты министрӕй нысангонд ӕрцыд Кокойты Геннадий, уӕлвӕткон уавӕрты министрӕй Тадтаты Алан ӕмӕ юстицийы министрӕй та Лалыты Залинӕ. Ацы аз 65 азы цы хӕс уыдаид зынгӕ ирон поэт ӕмӕ прозаик Гуыцмӕзты Алешыл. Уый знаджы нӕмыгӕй фӕмард 1990 азы. Алеш йӕ сфӕлдыстады ӕгӕрон уарзт ӕвдыста Ирыстонмӕ ӕмӕ ирон адӕммӕ. Поэты тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 1992 аз ссис иууыл уӕззаудӕр аз. Хӕстмондаг гуырдзиӕгты нӕ фӕндыд тугкалд ӕруромын. Махырдыгӕй фарс уыд бирӕнымӕц уды зиӕнттӕ, знаджы нӕмгуытӕ никӕуыл ӕууӕрстой. Дыууын фӕндзӕм мӕйы 1992 азы 40-аздзыдӕй стыр ӕхстыты рӕстӕджы фӕмард Гуыцмӕзты Алеш дӕр. Йӕ цыбыр царды уымӕн бантыст ирон адӕмӕн стыр хъӕзныг литературон бынтӕ ныууадзын. Йӕ уацмыстӕ фыста алы хъуыдыйадмӕ дӕр лӕмбынӕг ахаст ӕвдисгӕ, лыстӕггай ӕвзӕрста алы ныхас дӕр. Хъазиты Мелитон хӕлар уыд Алешимӕ, уый ӕрымысыд, иумӕ куыд куыстой, Алеш фыссыныл куыд архайдта, уый. Редактор-иу ныззыдтӕн ам йӕ чингуытӕ куагъта рауагъдады куыстон ӕмӕ уым дӕр бӕрӕг уыдис, цыфӕнды фиппаинагон ма загътай, цалцӕмӕн дӕр йӕ хъус дардта лӕмбынӕг. Уый дзурӕг уыд ӕмӕ дзурӕг у, йӕ уацмыстыл бирӕ кӕй хъуыды кодта, ӕмӕ куыд райдыдтай, уый-иу уый хъавыди райдайгӕ, фӕлӕ та-иу аивта йӕ хъуыды ӕмӕ та-иу ӕндӕргъуызон, стӕй та ӕндӕргъуызон, ӕвзӕрста алыгъуызон варианттӕ, цӕмӕй йӕ уацмыс рауадаид зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Фыссӕджы иуӕй уацмыстӕ мыхуыры рацыдысты йӕ мӕлӕты фӕстӕ. Рохсана, азарут ирон лӕппутӕ, фӕлӕ Алеш аивады сӕрмагонд бынат ахсы йӕ роман Дӕ уды фарн. Роман, кӕцы фыст ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕйыл, зӕххыл, адӕймаджы царды нысаниуӕгыл. Йӕ зындгонд роман Дӕ уды фарн. Ай куы рацыд мыхуыры, бирӕ дзурджытӕ уыд. Цард афтӕ ӕнкъардта ӕмӕ йӕ фӕхъуыд ӕви диссаг у. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы Гуыцмӕзты Алешӕн йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд Цхинвалы ацӕуын. Уый дарддӕр йӕ куыст кодта, фыста, бӕллыд, сабырад кӕд ралӕудзӕн ӕмӕ йӕ аивадон куыст кӕд адарддӕр кӕндзӕн, уымӕ. Гафезы микрорайоны фондзуӕладзыгон хӕдзары сӕрӕй фыдыбӕстон хъахъхъӕнджытӕ ӕхстой гуырдзиаг позицитӕ, кӕцытӕ уыдысты ардӕм хӕрзввахс. Уыцы бон ам семӕ уыд Гуыцмӕзты Алеш дӕр, знаджы нӕмыгӕй уый фӕмард ӕвиппайдӕй. Ныры онг дӕр сисыл бӕрӕгӕй зыны знаджы нӕмыгы фӕд, ӕмӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны 25 азы размӕ цы трагикон цаутӕ ӕрцыд курдиатджын поэты ӕвирхъау мӕлӕт. Уыцы бон Алешы фарсмӕ уыд йӕ сыхаг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг Хуыгаты Илья. Уыдон иумӕ схызтысты бӕстыхайы сӕрмӕ, фӕлӕ сын нӕ бантыст уӕд сӕ ӕнамонд бынатӕй афоныл рацӕуын. Знаджы нӕмыг сӕ ӕрыййӕфта иумӕ. Илья радзырдта, зӕгъгӕ, арӕх йӕ цӕстытыл ауайы, уӕд цы уысм курдиатджын фыссӕджы фӕстаг цӕстӕнгас. Уӕлӕ кӕми, кӕм фегоми, ӕй тӕккӕ богомӕ схизӕни. Ӕвдӕм схызтыстӕм ма хӕуи тӕккӕ форсмӕ шедис уӕлӕ фӕрсокконд. Хӕм юрлӕууыди. Ӕвш рӕстӕджы сымбӕлди снаряд. Мӕ ӕз нишолавыдтон, фӕздаг, рек сыстади, нишолавыдтон ма, офтӕ фӕкъуырмагонд дӕн. Ӕмӕ хъӕр кӕн Алиош, Алиошмӕ. Алиошы хъӕлӕбон-иу фехъуысы. Мӕ афтӕ къухтӕй скъоргӕ фӕхизын едырдӕм, ныххизӕнмӕ. Низы зынди рыгмӕ едӕй, фӕздӕгӕй. Мӕ джам Стъолбагонд дӕр ис мӕ стъолбӕл мӕ къухтӕ бонызӕстмӕ кӕсын ӕмӕ мӕ къӕхтӕ сӕдӕр бонызӕстмӕ та кӕд Алёш ӕрхаудта уырдӕм. Алёш сымбӕлди хӕусонмӕ, ахаста уырдӕм йӕ къул фӕкодта, вӕнискъеттӕ кодта. Мӕ зынгӕ низ кодтон, ме ркостӕн схӕсыдтӕн мӕ мӕм афтӕ схости мӕ ис срӕхгӕдта. Афтӕ уыди хабар мӕгуыр. Алеш хӕрзӕввахс цард кӕм фӕмард, уыцы бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ. Ныр ам баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ ма рох кӕной ӕмӕ хъуыды кӕной хъайтарты нӕмттӕ. Фыссӕг дӕр хорз фыссӕг уыди. Куыд хорз адӕймаг уыди, хорз адӕймаг уыди тынг, ӕмбаргӕ адӕймаг уыди, уӕздан адӕймаг уыди, ирон культурӕйы хицау уыди Алёш. Фыссӕджы аивадон табугӕнджытӕ бирӕ сты, йӕ чингуыты ӕвдыст цӕуы ӕгӕрон уарзт ирон адӕммӕ. Алеш абоны онг дӕр у тынг популярон фыссӕг. Тынг ӕй уарзын чиныгкӕсджытӕн йӕ романтӕ, йӕ фыстытӕ. Арӕх ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ пайда кӕнынц. Тынг арӕх ӕй фӕрсынц. Ирон адӕмы хуыздӕр минӕвӕртты нымӕцмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй ахӕссӕн ис Гуыцмӕзты Алешы дӕр, ӕмӕ дзы абоны бон мах хъомӕ уӕм сӕрыстыр. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Арӕнхъахъхъӕнӕг кинологты боны цытӕн уагъд цыдысты ерыстӕ. Уым хайад истой республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты куыйтӕ. Абон хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ куыйты хуыздӕр чи бацӕттӕ кодтой, уыцы кинологтӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты арӕнхъахъхъӕнӕг кинологты ерыстӕ, кӕцытӕ уагъд цыдысты дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын фӕндзӕм маймӕ ӕмӕ ӕрӕмныхгонд ӕрцыдысты арӕнхъахъхъӕнӕг кинологты бонмӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты цалдӕр дисциплинӕйӕ: бынат бабӕрӕг кӕнын, сгарӕн куыст бакӕнын, мигӕнӕн равзарын, гуырцӕдзинӕдты сӕртыл ахизын, адӕймаджы ӕруромын ӕмӕ йӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. На данных соревнованиях участвуют 9 специалистов-кинологов по виду «Розыскная служба». Соревнования проходит второй этап пограничного управления ФСБ России в Республике Южная Осетия. Арӕнхъахъхъӕнӕг куыйтӕ ӕвзӕрст цӕуынц лӕмбынӕгӕй, бӕрӕг сын кӕнынц сӕ физикон ӕнӕниздзинад, психикон уавӕр ӕмӕ цӕрӕгой схоргӕнӕн ис ӕви нӕ, уый. Службӕйон куыйтӕ ма хъуамӕ уой агрессивон ӕмӕ ӕнцойтӕй ма хъуамӕ мӕсты кӕной. Уыдон ахӕмтӕ куыннӕ уой, уӕд нӕ хъусдзысты сӕ хицӕуттӕм ӕмӕ адӕммӕ лӕбурдзысты ӕнаххосӕй дӕр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыппӕркъахыг арӕнхъахъхъӕнджытӕ рацӕуынц цӕттӕдзинады сӕрмагонд курс. Ахуыр сӕ кӕнынц горӕт Вязьмӕйы ахуыргӕнӕн центры. Цыппар мӕйы цӕттӕ кӕныны ӕмӕ дрессировкӕйы куысты рацӕуыны фӕстӕ куыйтӕ службӕ кӕнынмӕ ӕрӕвналынц арӕныл. Уӕды рӕстӕгмӕ куыд свӕййы афӕдздзыд ӕмӕ службӕ та фӕкӕнынц аст азы онг. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныууадзынц дӕс азы онг дӕр. Уый аскъуыддзаг кӕны кинолог йӕхӕдӕг, куыдзы уавӕрмӕ гӕсгӕ, куыстхъом у ӕви нӕ, уый фӕстиуӕгӕн. Ну, после обучения в учебном центре собака уже считается подготовленной, потому что там происходит 4 месяца, ее за этот период подготавливают, и она прибывает уже к нам готовая выполнять задачи по охране государственной границы. После того, как они отработали, они уходят на пенсию, заслуженный отдых. И, как правило, вожатые забирают к себе домой. Конкурсы фӕуды абон хорзӕхджын ӕрцыдысты ерысты хайадисӕг кинологтӕ. Сегодня мы с вами подводим итоги данной работы. Те традиции, которые были привиты еще в царской России, они остаются неотъемлемыми традициями в деле охраны государственной границы. Первое место по итогу соревнований с общим количеством баллов 928 заняла команда отдела населенного пункта Дменис. Так держать. Служу Российской Федерации. Спасибо. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ алы хатт дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус, уымӕн ӕмӕ паддзахадон арӕныл нӕ вӕййы улӕфтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ. Службӕгӕнӕг куыйтӕ нӕ баивдзысты ницы прибортӕ ӕмӕ техникӕ. Арӕнхъахъхъӕнӕг куыдзы сӕйраг ӕхсӕнгарз та у йе смудынад. Эмин Мирзаев кинолог у дзӕвгар азты. Уый нын радзырдта, кинолог суӕвын куыд сфӕнд кодта. Ацы профессийӕ цы бацымыдис кодта ӕмӕ йӕ цыппаркъахыг ӕмгаримӕ ӕрвылбон дӕр куыд архайы, уыдӕтты фӕдыл. В детстве была у меня собака. Звали ее Шарик. Мне очень нравилось, ну, с ними как бы заниматься там. Из-за этого, когда я попал в армию, так получилось, повезло мне, я попал служить кинологом. Сейчас в данный момент у меня пес Барон. Он у меня с рождения. То есть я его воспитывал со щенка. Постоянно он везде со мной был, ну, как бы. С ним я проводил большую часть своего времени за весь день. Сначала клички приучал. За свою службу Барон, как он стал разыскным, он задержал 8 нарушителей государственной границы. Куыйтӕ ӕмбарынц кинолог-инструкторы командӕтӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд фӕцӕуынц ӕрмӕст хъӕлӕсӕй нӕ, фӕлӕ ма къухы амындӕй дӕр. Арӕнгӕрон заставӕйы куыйтӕ цӕрынц сӕрмагонд вольерты ӕмӕ сӕ хицӕуттӕн свӕййынц ӕцӕг ӕмгӕрттӕ. Нӕ абоны хъайтар Барон фӕдагурӕн фадыджы архайы ӕртӕ азы. Фыццаг хатт архайдта ерысты ӕмӕ бацахста призон бынӕттӕ. Службӕйы у сабыр ӕмӕ йӕ хицауы цурмӕ йӕ къах дӕр радта, ома мын загъта «Салам». Гӕззаты Еленӕ Устаз Зауыр информацион рауагъдабон. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, ӕдасдзинады бахъахъхъӕныны нысанӕн скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны дыууынӕхсӕзӕм майы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл фӕхуымӕтӕгдӕргонд уадзӕн пункттӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты изӕры аст сахатӕй ӕмӕ ӕрвылбонон режимӕй кусын райдайдзысты дыууын ӕстӕм майы райсомы авд сахатыл. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдары хӕстӕ хӕстгӕнӕг Мамиты Инал раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар Алексей Мачневӕн Цӕгат Ирыстоны парламенты сырӕзты боны цытӕн ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Проект «Скъола-сабидон» арӕзт ӕрцыд Къостайы хъӕуы. Ам скъолайы бӕстыхайы иу хайы гом ӕрцыд сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Цытджын церемонийы хайад райстой районы ӕмӕ ахуырады министрады къухдариуӕгад. Проект «Скъола сывӕллӕтты цӕхӕрадон» реализацигонд ӕрцыд Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы. Йӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райстой районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан, ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ ахуыры къабазы кусджытӕ. Плиты Алан арфӕ ракодта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы хорз цауы фӕдыл ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕнтыстджынӕй кӕй кусдзӕн ӕмӕ сабитӕ ардӕм райзӕрдӕйӕ кӕй цӕудзысты, уымӕй. Бирӕ азты дӕргъы уыдтӕ цӕвиттон хицауадимӕ фӕндыди скъола сӕхицӕнӕй нӕ кӕстӕртӕн гыццыл сӕхицӕн гыццыл чъыгул. Ханы бонтысты херын ашот мӕ хсӕнтады хицӕн фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕны сывӕллӕттӕ. Абонӕй чи ӕмӕ дыууӕ хатт фылдӕр цыд, ӕвӕццӕгӕн, ӕуимӕ, администрацияимӕ нӕуӕг дзырдӕр уӕд фӕхъуыды кӕнджысты. Къостайыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Барис бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы проект саразыны хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ахуыры азӕй сывӕллӕтты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. 202 азы дӕр Цъунары хъӕуы ссары, мӕнӕн садик конд нӕма рцыди. Мӕнӕн абон мӕнӕ байгом и сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ зӕгъӕм стыр бузныг. Ацы дзӕбӕх хъуыддаг кӕй сырӕзти ӕви нӕ? Сывӕллӕтты баййӕфтой сихор хӕргӕйӕ, уый фӕстӕ та кодтой фынӕй. Азылдысты бӕстыхайы ӕмӕ йын бабӕрӕг кодтой йӕ санитарон уавӕр дӕр. Ӕрдзырдтой организацион фарстытыл, сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ цӕмӕй цух у, уыдӕттыл. Ахуырады министр Гасситы Натали ныфс бавӕрдта сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕн хъазӕнтӕ кӕй балӕвар кӕндзӕн, уымӕй. Мы видели, что мы сделали достаточно много. Мы хотим выразить благодарность администрации района, районному отделу народного образования за оперативность в реализации данного проекта. Район испытывал большую потребность в дошкольном образовательном учреждении. Конечно, его постройка, она обошлась бы большую сумму, и это долгий длительный процесс. Мы начали, в принципе, с нуля, и сегодня садик функционирует. Конечно, много чего еще нет. И есть определенные планы, и со временем мы будем их реализовывать посредством усилий и районного отдела народного образования, и администрации района, и, конечно, Министерства образования и науки нашей республики. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кусджытӕ бахатыдысты хъазӕн фӕзуат саразыны фӕдыл ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын уый арӕзт куы ӕрцӕуа, уӕд ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты фӕстӕмӕ хъӕумӕ ӕрбакӕндзысты горӕтӕй. Сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕн сарӕзтой хицӕн бахизӕн. Ӕввахс рӕстӕджы йын хӕрзарӕзт скӕндзысты йӕ кӕрт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уа кӕм хъазой, ахӕм бынат. Ахуырады министрады скъолайы агъоммӕ ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ рацӕуой квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ ӕндӕр сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты. Куы бахъӕуа, уӕд та сӕ министрад арвитдзӕн республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ма хъӕуы музыкӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ логопед дӕр. Тъехты Сима Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дыууын ӕнусы иууыл хуыздӕр поэттӕй сӕ иу Козаты Исидоры рухс номыл Бехъмары скъолайы арӕзт ӕрцыд аивадон изӕр. Мадзалы хайад райстой фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Зӕххыл куыннӕ цӕриккой Ир, уӕд дуне уаид къахыр. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Козаты Исидор ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ фыдыбӕстӕ, фӕлӕ дӕр йӕ зӕрдӕйӕн иууыл адджындӕр уыд йӕ райгуырӕн къуым. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Знауыры районы алы аз дӕр рымысынц Козаты Исидоры ном. Поэт, прозаик, адӕймаг, кӕцы йе ппӕт цард дӕр снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн. Козаты Исидор у ссӕдзӕм ӕнусы хуыздӕр поэттӕй сӕ иу. Фыццӕгӕм майыл цы хӕст уыдаид 80 азы, уый райгуырд Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Ам алы аз дӕр йӕ номыл уагъд ӕрцӕуынц аивадон изӕртӕ. Абон дӕр та ӕртӕ скъолайы Хъорнисы, Цъорбис ӕмӕ Бехъмары скъолатӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой мысӕн изӕр, кӕцы уагъд ӕрцыд Бехъмары хъӕуы скъолайы. Ахӕм адӕймӕгтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕвзӕр зӕгъай, уый адӕймагӕн йӕ цӕст нӕдӕр уарзгӕ кӕны, мӕ йӕм ӕвзӕр ӕй схона, уый дӕр нӕ вӕййы, зӕгъӕн. Ӕмӕ кӕд искӕмӕй раппӕлӕн ис, зӕгъӕм, мӕ царды бирӕ адӕмтыл сымбӕлдтӕн, ныр дӕр ӕмбӕлын, хицӕуттӕ дӕр уыдысты, нӕуи рӕнхъон адӕм дӕр мӕхиау. Ӕмӕ дзы иууыл хуыздӕр кӕй зыдтон, мӕ дзы цӕгӕй иуыл адӕймагондӕр чи уыди, уыдонӕй иу уыдис Козаты Исидор. Исидор ӕнӕр бирӕ хӕттытыл фӕхъуыды кӕнын. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг уыд, ӕмӕ ӕвзӕрын чи арызта, уыдонӕй дӕр йӕ зӕрдӕ сын ӕвзӕр никуы арызта. Ахӕм цыдӕр узурн адӕймаг уыди ӕмӕ-иу афтӕ загътаид кӕнӕ искӕй цурмӕ не бафхӕрын кӕнӕ цыдӕр. Козаты Исидор йӕ аивадон архайд райдыдта Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусгӕ, фӕлӕ кӕддӕриддӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыд журналисты куыст. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнын райдыдта бынӕттон информацион фӕрӕзты. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтыл кӕсджытӕ ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Ӕртӕ скъола-библиотекӕтӕн дӕр Хъазиты Мелитон балӕвар кодта чингуытӕ. Уыдоны хсӕн Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Ныр ӕппӕт ацы чингуытӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕндзысты скъолаты библиотекӕты чингуыты фонд. Чехоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Арӕнхъахъхъӕнджыты бон банысан кодтой Дзауы поселочы, уым арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Арӕнхъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы районы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени. Арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Анатолий Уткин. Афтӕ ма сын арфӕ ракодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир дӕр ӕмӕ сын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Уважаемые пограничники, друзья, от имени администрации и жителей Дзауского района поздравляю вас с этим прекрасным праздником, с Днем пограничника. Желаю вам и вашим семьям прежде всего здоровья, счастья, благополучия. Я как пограничник знаю вашу нелегкую, трудную, но ответственную службу. Огромное вам спасибо, что вы охраняете нашу границу и наш покой. Спасибо и с праздником вас, товарищи! В течение 8 лет сотрудники пограничного управления добросовестно выполняют ответственные задачи по охране государственной границы Республики Южная Осетия, обеспечивая мир и спокойствие границ в тесном взаимодействии с пограничниками Южной Осетии. В ходе осуществления совместной пограничной деятельности в 2016 году за первое полугодие текущего года задержано 247. В этот праздничный день желаю вам и вашим близким крепкого здоровья, удачи, семейного благополучия, а всем жителям Республики Южная Осетия мирного неба над головой и дальнейшего процветания. Концертում պրոգրամայի хайад ռայստոյ արանգարոն ուպրավլենիի ӕмӕ Дзауы районы культурӕйы хайады аивадон коллективтӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Музыкӕ хъуыст ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Кӕд къӕвда уарыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, зал адӕмӕй уыд йемыдзаг. Офицеры, ваше сердце под прицелом. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Ацӕугӕ къуыри республикӕйы нысан кодтой ирон ӕвзаджы бон. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон банысан кодтой Хелцойы хъӕуы дӕр. Уый уыд ӕцӕг ирон ӕгъдау ӕмӕ фарны бӕрӕгбон. Цхинвалы районы Хелцойы хъӕуы дӕр банысан кодтой ирон ӕвзаджы бон. Ардӕм ӕрбацыдысты фысджытӕ, культурӕйы министрады кусджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, ахӕм уыд изӕры темӕ. Банысан кӕнын ӕмбӕлы уый, ӕмӕ изӕр саразджытӕ сывӕллӕтты хорз кӕй бацӕттӕ кодтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Ирон ӕвзагӕй йӕ хабарӕн далӕссӕдзӕмӕн усимӕ, уӕд ирон ӕвзагмӕ уӕд нӕ уыди ахӕм куыстуат, хенӕрӕг куыд ис. Фӕлӕ уӕд ирон ӕвзагӕн уыцы ӕвзаджы уидӕгтӕ фидар уыдысты. Ӕвзаг фылдӕр кӕцӕй фӕцӕуы? Хъӕууон адӕм, хъӕуты чи цӕры, уыдонӕй, уыдонӕй хъӕздыг кӕнынц, уыдонӕй размӕ кӕнынц, уыдонӕй курс кӕнынц. Мӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ хӕст размӕ мӕн хӕц хъӕуы, хӕрдмӕ хъӕуы цас адӕм мӕ цасӕй дзырдтой иронау, мӕ дзӕнта цас адӕм ис. Уый фӕстӕ райдыдта бӕрӕгбоны цымыдисондӕр хай ирон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕхцондзинад хастой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны хайад райстой Сатихъары хъӕуы ахуырдзаутӕ дӕр. Изӕры Сатихъары скъола ахуыргӕнинаг Гуызыдтаты Сӕрмӕт ӕххӕст кодта националон кӕфтытӕ. Уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ кафы хореограф Джыккайты Хаджумары къорды, цӕгъды ирон националон инструменттыл дӕр. Сывӕллӕттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куыд аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кастысты, уымӕй бӕрӕг уыд, сӕхи бӕстонӕй кӕй бацӕттӕ кодтой. Ӕмбӕрстгонд сын кӕй уыдис ацы бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Ирон ӕвзаг мӕ хӕсна, мӕ ис ӕмӕ мӕ бон, Ирыстон та мӕ хӕдзар, мӕ къона ӕмӕ мӕ дон. Бӕрӕгбон рауад хъарм ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ, ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта изӕрмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕм. Четкъоты Регинӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Абон у зӕрдӕвӕрӕн. Ирон адӕмӕй фӕнысан кӕнынц куыд мӕрдты бон, афтӕ. Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд цӕуынц службӕтӕ. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы аргъуанты уагъд цыдысты бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон литурги. Нырыккон прогрессы уавӕрты ахсджиаг у аргъуаны ӕндӕвдад тыхджындӕр кӕнын. Уырнынады ныхмӕлӕуджытӕ зыгъуыммӕ кӕнынц сыгъдӕг фыссынад. Евангелийӕ истори аразгӕ, кӕцы адӕмӕн ӕххуыс кӕны иу кӕнӕ иннӕ цардуагон уавӕрты архайынӕн, зӕгъы фыд Иаков. Сам Христос сказал, что, скорее всего, этот мир перевернется, он исчезнет. Но ни одна буква из Священного Писания хоть даже чуть-чуть не повернется. Все как оно и есть. И Святое Вознесение Христово, оно есть то великое событие, когда люди увидели своего Бога именно таким, каким они всегда хотели видеть Бога, возносящимся на небо, там, где всегда Он должен быть. Фыд Яков куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы адӕмы ӕмбырд кӕнынц катехизацийы курсытӕм, ома ахуыр кӕндзысты чырыстон дины бындуртӕ, дзуарӕфтыд райсын ӕмӕ уырнынады ӕрфидар уӕвын. Курсытӕ райдайдзысты 10 боны фӕстӕ. И не важно, запомните, крещенный он или нет, не важно. Те, наоборот, не крещенные, если кто-то хочет креститься, вы им говорите, что после Троицы будут курсы, и вот будешь на курсы ходить, где тебе твою веру объяснят, и после этого, как положено, как раз таки ты и покрестишься. А кто крещеный, тоже не, не то, что ничего страшного, вам надо обязательно приходить. И очень важно, что священник, вот кто будет проводить катехизаторские курсы, катехизаторские курсы, мы отца Нестора попросим, чтобы он нам помогал в этом. Значит, Он очень важно, чтобы вы именно прошли с первого по последний вот урок, потому что очень многие вещи будет говориться, если будете пропускать это, то он не сможет вам должным образом все объяснить. Тедеты Роза Цутиты Мариана, Харибата Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы спортивон историйы иу рӕстӕджы Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг спортсментӕ цыппарӕй хайад райстой армспортӕй Европӕйы чемпионаты. Уыдон равдыстой тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданы. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ архайдтой Уӕрӕсейы ӕмбырдон командӕйы сконды. Радон хатт та аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Гасситы Сосланӕн. Уый 90 килограмм уӕзы категорийы ерыс кодта фӕсивӕды хсӕн. Йӕ уӕзы архайдтой 13 спортсмены. Фыццаг бон уал ерыстӕ цыдысты галиу къухӕй. Сослан тыхджындӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй алкӕмӕй дӕр. Уыдон нымӕцы уыдысты Украинӕ, Гуырдзыстон, Греци, Литва, Венгри, Турк ӕмӕ Польшӕйы минӕвӕрттӕ. Гасситы Сослан уыдонӕй тыхджындӕр уыд рахиз къухӕй дӕр. Финалон тохы рамбылдта гуырдзиаг спортсмен Давид Тедорадзе. Иумиагӕй чемпионат уыди тынг хорз, рӕстӕгӕй тынг тыхджын уыдысты. Организаци дӕр уыди дзӕбӕх, спортсментӕ дӕр уыдысты тынг цӕттӕ. Ӕз Европӕмӕ ну уже сеппӕрӕм хатт мӕ бон у зӕгъын, что иннӕ тыхджындӕр никуы уыдис. Вот галиу къухӕй рамбылдтон, финалы хӕсыдтӕн нӕхи спортсменимӕ, уырыссаг спортсменимӕ, рахиз къухӕй финалы уыдтӕн Гуырджы представителимӕ, ууыл дӕр фӕуӕлахиз дӕн. Ну, иууыл зындӕр мын рӕстӕг уыдис гуырдзиагимӕ рахиз къухӕй, иу фидар дӕр цӕудис уыйадджын, абон афтӕ зӕгъын. Ну, инджы уыдис ахӕм лӕппутӕ дӕр, действующий чемпион мира та, чидӕр определенный весты. Мӕ ӕз первенство Европы вообще тройкӕмӕ нӕ дӕр бахаудтой призовой тройкӕмӕ, рахаудысты. Уымӕ гӕсгӕ тыхджын уыди. Сослан мастӕй архайдта хистӕр кары спортсменты хсӕн дӕр. Уым тох кодта ӕрмӕстдӕр галиу къухӕй. Уый рамбылдта цалдӕр тыхджын спортсмены ӕмӕ ссис бронзӕ майданы хицау дӕр. Бронзовый призер стӕм, фӕлӕ, по-моему, уый хуыздӕр у, чем молодежьты сыгъзӕрин майданӕй. Уый тыххӕй ма дӕр взрослыйтӕн дӕр уровень сты тыхджындӕр сты. Мӕ бон уыди цъус хуыздӕр дӕр ахӕссын, фӕлӕ сӕ ничи дӕр. Сӕм бузныг. Рахиз къухӕй нӕ хӕсыдтӕн, уый тыххӕй ма мын цъус гыццыл травмӕтӕ ис. Мӕ мӕхи карохсӕн мӕ бон уыди ӕддӕр ахӕссын, фӕлӕ стырдӕртимӕ мӕ бон ницы уыдаид. Мӕ ноджы стыр бузныг фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр нӕм кастис, чидӕриддӕр нӕм хорз ӕнтыстытимӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, уыдонӕн дӕр. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Рахиз къухӕй ма сыгъзӕрин майдан рамбылдта Хӕбӕлаты Эдуард. Уый архайдта ӕвзӕнгты хсӕн 65 килограмм уӕзы категорийы. Уый ерыс кодта Уӕрӕсе, Турк, Гуырдзыстон, Украинӕ, Польшӕ ӕмӕ Словакийы минӕвӕрттимӕ. Эдуард финалы рамбылдта уӕрӕсейаг спортсмен Дмитрий Мишины, кӕцыйӕн развӕлгъау тохы фӕхӕрд. Фӕлӕ финалмӕ Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг бацыд цӕттӕйӕ дӕр. Равзӕрста сӕрмагонд тактикӕ ӕмӕ йын уый ӕрхаста хорз бӕрӕггӕнӕн. Фыццаг хатт ӕз Европӕмӕ нӕйрагӕй сӕттӕ кодтам. Зымӕди нӕй, фӕлӕ ӕддӕр нӕ бон цы хъуыддаг саразын. Фыццаг рахастан гуырдзиагимӕ уый рамбылдтой. Стӕй ма ӕрхаудта туркаг. Уый фӕстӕ та хӕсыдтӕн ногӕй туркагимӕ ма Завихат финал та мӕм рӕстӕг ӕрхаудта ӕмӕ мӕ рамбылдта. Фӕлӕ стӕй финалы мӕхи хуыздӕр банастрой кодтон ма мӕрӕдтытыл ахъуыды кодтон ӕмӕ финалы уже дыууӕ хатты рамбылдтон. Дыууӕ хатты цӕуыл хӕцынц? Дыууӕ хатты тыххӕй ма уымӕ без поражения уыди, мӕнӕн та поражениимӕ ма уыди финал, ма фӕстӕ та суперфинал. Мӕ уым дӕр рамбылдтон. Ма бузныг фӕнды зӕгъын, нӕ фарсмӕ чидӕриддӕр балӕууыди, мах тыххӕй чи уыди, мӕ ома сӕрмагонд бузныг фӕнды зӕгъын нӕ президент Бибылты Анатолийӕн дӕр. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы спортивон историйы цхинвайлаг спортсменкӕ хайад райста ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинаг Дӕгъӕзты Милена рамбылдта дыууӕ майданы. Уый архайдта иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Фыццаг бон уал галиу къухӕй бацахста ӕртыккаг бынат. Ерысты дыккаг бон та рамбылдта ӕвзист майдан. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи дзӕбӕх сӕттӕ кодтон, фӕлӕ второго мӕ финалы мӕ бон нал сси рахӕссын словечкоимӕ. Ну, уӕддӕр райгондӕй баззадтӕн, дыккаг бынат дӕр кӕй бацахстон, уый тыххӕй фыццаг хаттӕн. Фыццаг хатт уыдтӕн ацы ерыстӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ чи тынг фӕцыдис. Мӕ дарддӕр дӕр мӕхи цӕттӕ кӕнджынӕн, цӕмӕй иннӕ хатт фыццаг бынат ӕрхӕссон. Финалы дын цы не сфаг ис? Финалы фыццаг хорз ахӕссыдтӕн, фӕлӕ мын фолтӕ радтой. Стыр бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ спортшколайы директорӕн Бибылты Русланӕн ӕмӕ молодежкӕйы хистӕрӕн Зассеты Сергейӕн, кӕй нӕ ӕрвыстой турнирмӕ, уый тыххӕй. Йӕхимӕ хорз равдыста нӕ республикӕйы цыппӕрӕм минӕвар Хӕбӕлаты Арсен дӕр. Спортсменты тренировкӕ кӕнынц тренертӕ Джиоты Валерий ӕмӕ Бететы Алан. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 9. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.